talo fa tu suafa man malo o Yesu Kristo le au le kalesia lau fa fonga pa ia o le kalesia iona fa ulanga fia tai nane lau sila mai mosa mo le nei fa poponga le tanto polo kalami ina li ia le nei sa wa fa malo fo lau le tau atai le on sai man fa to join pa ia le fa ngal pa ia le tu le o lo le kalesia tai nane foi tai o le malo nu mafio anga pa pea fa la tongo tanga wenga le malo pa pea le lo o sa mo le atu pen o to fai valo filima sa nga patia ma kita tungai le nei to sanga ato o fa malo le tau tai i seula ngatila ma le fai o le fai pa wa se manu io sa mo tanga le tino ma fa ma le ngana o le lata mai o le aso Christmas le nei tausanga o se fa malo si au ma se fa tupu fa moi fia foi mo oli yo tatou loto uma ma o le fa aftai ma le viinga i lo tatou tapa au di lang i lo na lo fa sisi ese o se me o foi o ma fai ona tatou fo lau i manu ai le o mala le nei tausanga atoa au fia ngai ai le lo lang ma fa mai fa pe ma tianga ese o soi fuanga sa fia i lo to soi fua mo so matu wola fa te wa usi lau sila ma mai mo le fa pese le fa ka sai vai te uta le pese se lau li malua Yesu e mali loto
Isaia ai tupu mai le lala au le ponga yo Yesi e tupu ai fo le ta tupu yona e no mau ya te ia le nganga o le li o le nganga o le poto mo le mafafau o le nganga o le faatonunga mo le malos o le nganga o le malamalama ma le matau le li le pese lo mātou o li ie Yesu fonga ina le e whakasa Mount Trui i sini au se talia.
leo mai o Christmas o le fa mana tunga o leo mai o le fa o tanga le tua le laulangi o le fa o tanga na tawalunga le maliuti nga o Yesu le alo le tua i le santaru mo le tangata ang sala o manu o ia ono ata to sol tu la fon o momo o ia ono ata to wa mi le o le o inga file mu wai ta to sa yo na lunga le o na fa lava fo o mano lo wai ta to le pese to se la di mas fumal fa o le pogi sa tel fo ngai na le fa ka sa pe miua i New Zealand ila na fa nga lotu le lua fe lua sefulu sa foi se me fina lo ile li ia te oi pe ale o ia mea ia fai le ami ton ia nau le lofa ma ia feo ai molo tua ma le loto fa molan a tonu sa mo se fe au le ole Christmas le nei tu sanga e toi fatu ai le ola ma le soi fu fa langu ia Yesu le pepe o le Christmas le pese se lauto luono e lo oli wa o se fonga ina le fakasa I vini fo yo pia
oe pe te ema e farate. E titi oe le afi o Utah. E tupu mai ia te oe mo au, o le na te whai ma whai pule mo Israel. O lona tupu mai talu mai ana muole. Talu mai ona pō le wawau, Samoa. O Yesu lea le pepe o Christmas. O na o ia e to tasi lo tātou whamoe ma lo tātou malua papa i temi umo le soi pua ma le ora. Le pese o na o Yesu, o na o Yesu, fonga ina le au tolovo e whakasai Jerusalem fo i tā funa i Amerika Samoa. Masanga e o mata I maunga No o lo malu ma walunga O nei le ai se le lei Si o mi Fafanga uya ua fionga Se ari o te amale o taota O te ai ai mo umaona E malo si ai pea lo uola Whaelongo I lo si o fafonga Mai lo ai o lo ua lo fa o oe o lo uola
au cho che ma tau wa fa uta o che au mai ya cho le tala le ole te le o mai le nu uma wa ole aso nei wa fa na wa ya cho le aya cha vita le fa ola o ia le Keriso le pese Christ is born in Bethlehem na usuina le nei pese le Alabama School of the Arts i America le tau sanga lua fe se fulu mo le ono
pala Isaya tula ia ina malam ia wa o mai lo malam le pese susulu atu lo o to malam fonga ina le fa pese le ANC Bank le fu to lo so le fa ka sai va tele uta le tau sanga lua afe maleiba o Yesu le pepe o Krismasi o le whaapongai o le ola. Jesus, the offer of life. Pe ono moli mau isa e tau po iwa whai po e ono. Wa ua whanau mai mo o tātou le tama. Ua fo ina mai mo o tātou le atali. E lona ua le malo. E ngō foi o ia o le sisiri esi. O le whai pule, o le atua malosi. O le tamā o le whaamama. O le alii o le filemu. E pese Yesu o le suwafa lea. Fonga ina le awhai pese a le Leone High School i Amerika Samoa. See
fa malo le sila tapua i le Samoa a tonu sa fa maliaina lau mai mo sila ma se fa fonga le tanto polo kalami na vi ia i le nei aso sa i le fangaluina le mtanga luenga fa toanga ma fainga faiva o langolangoina le tanto polo kalami ne i vai aso sa te tasi manuia tele le Krismasi sa mo le ni tau sanga lua fe lua tasi tai antu le mana o Yesu le pepe o Krismasi lo soifua ia tātou tau whai maua whaatasi se Krismasi fia ma manuia le li wha soifua ia ma ia manuia ono Yesu